Hi. Hello. Are you there? This is my pipino, fresh from my garden. It's with patis and suka. So, vinegar and patis or fish sauce. So, yun muna siya ibutang itong tilawan. Lamig ba? Let's try it again. Is sweet. Yep. Ang katamis sa pipino. Ilang kaaslom sa patis ug ang suka. Nag-ilog.